Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Today sijonga kune video etrendayo on socials. Video kaTamkhulu nomzukulwana wakhe. Umzukulwana ushawuta uTamkhulu or uyamthuka, and then uTamkhulu naye uyathetha uyarespond uba makangashawudwa. Imbi ke le video, imbi kakhulu, kodwa sizayibukela. And then ndizamela usikhangela istory kwi-social networks zale ntombazana ifake le video, kuba bendifuna usazi uba istory sithini, utheni lo mntana ethukisa kulo Tamkhulu. So masiziboneleni uba kwenzeka ntoni. Usidenge wena kuqala uzukunya ndithi ndingakho amanzi ngepheli benditheni bendilihlafunela pheli. Suthi ndiyakunyela epheli lam. Suthi ndiyakunyela nje. Uzobetha bani yo? Uzobetha bani? Hayi ngibali uzombetha. Ungigalele ngamanzi, uquthi ipheli ungigalela ngamanzi, ukuthatha ipheli lakho undiyeke. Ndithi ndiwakhe yantona amanzi ndiwakhe ngomlomo. Khohlakele gqithi njengathi unakenile nje. Sezawugula uphinde uhambe uzinyela apha. Sathane. Unayo kaloku ingqondo wena. Unayo kaloku ingqondo wena. Ndithi ungagalela ngamanzi ungigalela ngamanzi. Hayibo, ungigalela ntoni na ndimanzi mina qala jonga. Ndimanzi mina qala ungangigalela ngamanzi ka unayo ingqondo. Utheni ungathathi ipheli lakho ugqiba usuke eqala kwami. Umbani nombane wena. Unombane wena. Ungaba uthenga kaloku. Ndizawuthenga njani umbane uvalele ibhokisi? Ndizawuthenga njani? Ndiwufake phi? Ndiwufaka apha kumesibunzi? Kuyavala. Thakatha gqithi. Kulendlu kuyavala. Thakatha gqithi. Buza kuba. Fundithuka undikhala. Uthetha nonsense. Suka emnyangweni wekamera yam. Suka emnyangweni wekamera yam. Suka. Galela ngamanzi ekuseni izivukelo. Yazi uyanyenyela wena. Uligqirha gqitha fuck off. Ndihlamba. Obudlwengu nabo. Ngena kaloku. Ngena kaloku abetoilet. Ngondizohlamba. Ngena. Ndizohlamba apha. Qala ndiyahlamba. Uyavona noma Ndiyahlamba. Uyambona? Umbonisa abantu aba uyangena abetoilet zihlamba. Ndoqela uzenza. Usufaka ulindile entweni ezokungcola kwakho. Usufaka uthayisini entweni ezokungcola kwakho. Ufaka umntana abantu entweni ezomoya omdala. Umntana abantu. Naxesha laba umntaka aba. Ngendawo uzothina apha ndifuna uhlamba. Shini uduqobisa uvula umnyango utshove nje uvale. Shini. Ngiyabona lo mntana. Ayikho mbuze nyana, ayikho mbuze. Ndizohlamba. Uyandibona uba ndiziyavala apho uzovula ndivala. Akasambo yambona. Into na ufowunela abantu ba. Wena ngoku. Ufuna uzibonakalisa. Uzibonana. Ungenela ntoni ndizohlamba because uyandibona uba ndizohlamba kudala ndigalela amanzi apha. Ntoni oyifuna apha? Kange uthethe jonge efowunini. Uba bonakala uba wenza into kenyani xa igezela mna ke. Ngombo gezayo mna nawe. Hathi ndisiplagela amanzi wachitha amanzi akugqiba uthetha ukusa. So istory xa ndisilandela ke istory salo mntana sithi apparent uhlala nalo Tamkhulu, angazi ke nabani omnye, kodwa bahlala bobabe nalo Tamkhulu. So lo mntana uthi lo Tamkhulu xa ithetha kwi-socials zakhe uyamhlukumeza lo Tamkhulu, and kaninzi izihlandlo ezininzi ezama ukulala naye lo mntana, and then umvezela namaphambili lo Tamkhulu. Andiyazi uyambetha nokumbetha umkhuphele ilantuzi, mkhuphe khona ivideo bekhe wayifaka ephethe nehamile lo Tamkhulu. Into endiyoyikiselayo apha abantu bayabulawa. Xa ingabulawa lo mntana kuyo yonke le nto yenzekayo. Andiyazi bethuna nimbi le nto ndiyibona apha. Imbi, and then nezi zithuko azimnandanga, azingeni kamnandi at all. Ndiyarhalela mna engathi uTamkhulu angathathwa asiwe kwe-old age home ayohlaliswa khona. Ifemeli yakhe andiyazi uba iphi, benani ngathi ingavela ifemeli yakhe imthathe imse old age home
ayohlala khona loo tamkhulu ngemali yakhe yepeyi azibhatalele i-old age home. Kuba ndiyayicinga mhlawumbi ezinye izinto ukuba ukhombise mdala, ezinye izinto mhlawumbi uzenziswa bubudala or unayo ke ingulo anayo mhlawumbi yoba ekhulile. Mhlawumbi iingqondo zikhe zithi sibe ebantwini abadala izinto ziyenzeka sinoyazi bethunana. Ingathi abantu bangancedakala aba ii-social worker zingenelele. Khona ke nento ethi uyile e-police station wayoripota lo mntana, wayovula ikheyisi but ikheyisi yakhona utamkhulu usekhona ngaphakathi eyadini akakathathwa. Imbi kakhulu ke le nto eyenzekayo, imbi kakhulu macala omabini. Imbi kulo mntana xa ingabe nyhani le nto iyenzeka. Imbi emntaneni bethunana. Iphinde ibe mbi nakulo tamkhulu ngoba kaloku ezi zithuko emntwini omdala, izithuko ezingaka emntwini omdala. Sithe sikhulukhula kwethu sikhule kuthiwa hlonipha abantu abadala kufuneka bahlonitshwe. Ngoku xa kuzawutsho izithuko ezingaka emntwini ongaka uba mdala, ngamabhadi wodwa la, ngamabhadi. Ifemeli ingathi ingangenelela, noomakhelwane nje nabo bangenelele, ii-social worker zingenelele, bazame ukohlulwa aba bantu. Akumelanga xa kunje bahlale endaweni enye at all. Le ntombazana it's either ihambe iyohlala nefemeli, ashiyeke yedwa loo tamkhulu, or kuthathwe loo tamkhulu ke mhlawumbi ayohlaliswa ezindaweni angahlaliswa kuzo. Ena bethunana, yho, zikhulu ezi zithuko zikhwazwayo apha ngulo mntana, zikhulu. And ke ngoku asikwazi ukumjaja naye, asikwazi ukumjaja because asiyazi uba eqalele phi. Siyibamba sesiyibamba esithubeni and uyatsho ke yena ke, and asikwazi ke ukumphikisa because impilo yakhe nguye ohlala nalo tamkhulu, nguye umntu oyaziyo. Mhlawumbi wonele naye seyikhupha ezi zithuko, wonele ekuphileni le ntlalo ebekade eyiphila. Ngathi bangavela suni bethunana, bavele abantwana baloo tata bazama unceda. Asazi ke bethunana, comment down below utsho wena uba uyibona njani le nto, ucebisa uba ngathi kungathini na. Let me leave it here for today. Until next time, thank you so much for watching. Bye bye, ndinithanda.